Mi wǎn ná gbǎví nukɔngɔ́nu Royal TV Bénin xɔ́ntɔn, mi kúdó azǎn tɛ́ tɔn bó kúdó gan ɖé mɛ mi ɖe, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ná ɖě mi nywɛ́ ɖó ɖɔ nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí Azizaxó, mǐ nɔ hɛn wá cicɛ mɛ azǎn tɛ́ tɔn mǐ ɖó sɔ́ sɛ wá é kɔn. Mǐ ɖe nǔ ɖɔ dó mi wú ɖě nɔ kpɔ́n mǐ sɔn fí wunkɔnkɔ Bénin tomɛ mǐtɔn fí kaví togódo. Fí ɖé kpékpé ɖě mi ná ɖe gan élɔ́ mɛ mi lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ Royal TV Bénin é gbɛ́ ɖó te káká jɛ din, mǐ ɖɔ nǔ énɛ́ dó mi. Be mǐ wlɛ́ kpódó ajinɔ mǐtɔn ɖokpó kpó wɛ ɖe Azizaxó sín nǔwiwa lɔ jí azǎn tɛ́ tɔn jí. Mi gbɔ ná é ní dó éɖée xyá mi. Iya ce, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Un ɖo ganjí. Mi ɖo ɖagbe ya mi a? O mɛ e ɖe hwɛndo lɔ mɛ lɛ́ɛ lo? Yě mɛ kpo fɔ́n. Ɛ nyɔ́, mi dó miɖée xyá mɛ e mi kpɔ́n lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Huntɔnjí Hermione, bɔ nom d'artiste ce nɔ nyí 2H Huntɔnjí. Huntɔnjí Hermione 2H Huntɔnjí. Étɛ́ wútu wɛ zɔ́n 2H Huntɔnjí wɛ mi zé ná Aziza nyǐkɔ mitɔn? Nǔ e zɔ́n un zé 2H nú Aziza sín nyǐkɔ ce ɔ́, un zé H we lɛ́ɛ bo cá. Ah, nɛ́ è ɖɔ Huntɔnjí Hermione. È bló H awe lɛ́ɛ wɛ nɔ kpɔ́ bó ɖɔ 2H Huntɔnjí. Nyǐkɔ lɔ víví bó nyɔ́ se. Nɛ́ è ka ɖɔ Aziza, étɛ́ wɛ è ɖe ɖiɖɔ bó ɖɔ Aziza tawun? Nǔ e ɖo ɖiɖɔ bó ɖɔ Aziza ɔ́, nyǐkɔ nyí Aziza é sukpɔ́. É nyí hanjitɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí Aziza ǎ. Manahɛnblótɔ́ lɛ́ɛ, théâtre blótɔ́ lɛ́ɛ, midɛɛ ɖésú fínɛ́ din Aziza mǐ ná ylɔ́ mi ɖɔ. Ɖó mɛ e nɔ zé hwɛndo mɛ mǐtɔn sín nǔ ɖó aga, mɛ e nɔ kplɔ́n nǔ to, bó nɔ ɖɔ xó nú to bɔ to nɔ se bó nɔ zé nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Aziza. É ná cɛ ná mi. Mɛjlɛ́, mi gbɔ ná mǐ yi ajɔgbasá. Bɔ mi lɛ́ɛ din nɛ́ ɖɔ mi kpɔ́n akɔta akɔta gbɛtɛ́ mi lɛ́ɛ gán. Nǔ e kpé ná dó ya nú amɛ lɛ́ɛ. Fí ɖé ahɔ̌nkan wěmɛ lɛ́ɛ kpó tɔn yi dodó wɛ mǐ ɖe fí. Wǎ se tan mitɔn té dɔn, é hɛn mǐ wá ayǐnɔví lɛ́ɛ sín agbasá. Danxomɛnu mi kú o, bó ka ná ɖɔ tanxó ɖe Benɛ́ tomɛ fí ma wá Agbǒ toxo mɛ ǎ, bó wǎ se tan té dɔn, Agbǒ mɛ fí wɛ é ná jínjɔ́n. Agɔ ma dó mlɔ yi hɔnmɛ, bó mǐ ná wá alada tomɛ bó ná gɔn ma kan xó se ná Dadá Kpɔɖegbe Jigla, alada xɔ́lú, mǐ kan xó mǐtɔn se, ta mǐtɔn kɔ nu ǎ. Nǔwiwa wǎ se tan té tɔn é kun mǐ zɔn Dangbo káká wá ɖó Savalu sín toxo lɔ mɛ. Savaluví súnnu, Savaluví nyɔ́nu, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn, ma ganjí a? Gbɔ̌nyíkɔ́ toxo mɛ agbawungba wú wɛ nǔwiwa wǎ se tan té tɔn é kplá mǐ wá jínjɔ́n. Nǔwiwa mǐtɔn wǎ se tan é hɛn mǐ wá Glexwé Ouidah sín toxo lɔ mɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó gbɛtɔ́ ɖě ɖe mi kpɔ́n sɔn fí wunkɔnkɔ ajɔ̌gbasá énɛ́ sín yɛkan mɛ mǐ ná gbɔn bó ná ɖɔ ná mi. Nǔwiwa ɖé kpékpé ɖě a ɖó tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ Royal TV Bénin, mǐ ná nɔ gǒdó ná we, bó ná to kpó yi kpó é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gǎngbé. Alǒkan tɛgbɛ tɔn ɖě mi nɔ ylɔ́ wɔ gbɔn dó ná. Mɛ ylɔ́ mitɔn mi hɛn mi ná ylɔ́ mǐ ɖ'é jí ɖe hwe lɛ́ɛ kpó nu, mǐ ná syɔ́ ná mi bó ná to kpó mi kpó é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gǎngbé. 2H Huntɔnjí, é ná cɛ ná mi. O mǐ ka ná ɖɔ nɛ̌ wɛ jɔ gbɔn bɔ mi lɛ́ɛ mi byɔ́ Aziza sín azɔn lɔ mɛ? Nǔ e zɔ́n bɔ 2H Huntɔnjí byɔ́ Aziza sín azɔ̌ mɛ ɔ́, é wɛ nyí étɛ́? Awě ɖé wɛ xo mì, bɔ un dó byɔ́ han mɛ ná, bɔ un nɔ awě ɔ́ mɛ káká nú tan ɖé, nú xwe ɖé, bɔ un fɔ́n gbe ɖokpó bɔ nǔ ɔ́ wá ayi mɛ mì, bɔ un ylɔ́ frère ce Vrɛsɛl, bɔ un ɖɔ n'i ɖɔ ah, ɖɔ un já ji han. Il faut que nǔ ɖé Mawu bló nú mì, bɔ un traverser situation énɛ́ lɛ́ɛ káká bó wá mɔ nyɛɖée mɛ ɔ́, é jló mì má kpa susu nú Mawu. Bɔ é ɖɔ nǔgbó a? Bɔ un ɖɔ ɛ, é ɖɔ nyɛ bó ji han bó mì ná se. Bɔ un dó ji han ɔ́ sɛ́ dó e tan ɔ́ mɛ. Bɔ é ɖɔ nyɔ́, mì ɖésú mì ná ɖɔ xó ɖó han ɔ́ mɛ. É wɛ nyí han nukɔntɔn ɖě 2H Huntɔnjí dó ɖe tɔn. Bɔ han e nɔ ylɔ́ ɖɔ: Gbɛmɛnú ɖé Jezu wa nú mì é. Étɛ́ e ɖó ná nɛ́ gbɛmɛnú ɖé Aklúnɔ wa nú mì é? Susu wɛ un ɖó ná kpa n'i. Bɔ un dó ɖe han mɔ̌hunkɔtɔn tɔn, bó bɛ́ sín fínɛ́ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ káká bó wá ɖo 2H Huntɔnjí nyí égbé din. Étɛ́ nyǐkɔ wɛ Mawu ka wa bɔ lɔ zé akpakpa ná we káká bó wá ɖɔ han wɛ mì ná dó ji dó kpa e ɖo jlɛ̌ énɛ́ mɛ? Nú e Mawu bló nú mì ɔ́, nú un gbɛ́ dó bó ná ɖɔ din ɔ́, zǎn ná kú. Donc, un dó kpɛ́ n'i, bɔ mɛ e tunwun histoire énɛ́ hwenu lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun, bɔ gigo nú Mawu wɛ. Mi jɛ azɔn. Éo, un jɛ azɔn ǎ. Un jɛ azɔn. Mi ji ahǒ. Ɖó nǔ ɖagbe ɖé Mawu nɔ, a jɛ azɔn bó gán ɖ'é mɛ kabí a ji ahǒ, nǔ ɖagbe ɖě nɔ hun xomɛ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɛ́. Un jɛ azɔn ǎ mɛ, mais situation grave ɖé ɖo fínɛ́. Bɔ un nɔ ba bó ná ɖɔ dín ǎ. Mɛ ɖé nɔ ji ohan ɖo hɛ̌nnu mitɔn mɛ wú wɛ zɔ́n bɔ ɖěe Mawu wa ɖagbe lɔ ná mi, mi ɔ́ sú mi ɖɔ han wɛ mi ná yi dó kpá, kabí é wá mi jí ɖó mɔ̌ kpowun? Hansinɔ ɖo hɛ̌nnu mǐtɔn mɛ nǔgbó mɛ. Fítɛ́nu wɛ mi nyí tawun? Agbǒmɛ. Agbǒmɛ. Bɔ è nɔ ji han ɖo Frère ce lɛ́ɛ, Frère Sel, Rick School, Huntɔnjí Nestor, atagán ce. Donc, hansinɔ lɛ́ɛ ɖo fofó Otis. Otis Newton. Oui, Newton. Voilà. É sukpɔ́ ɖ'é mɛ. Bɔ káká jɛ din sɔ́n hwenu mi ko bɛ́, han nabí mɔ̌ mi ko ɖe tɔ́n? Sín hwenu ɖě un bɛ́ din ɔ́, un ko ɖe agban wɛ ce nukɔntɔn tɔn. Mais wegɔ́ sín nǔsísɔ́ mɛ wɛ un ɖe din. Bɔ malín malín mɛ din ɔ́, é ná jɛ to ɔ́ jí. Toví tosi ná mɔ, toví tosi ná mɔ, bó ná dó ɖu gbɛ ná. Han ɖokpó ɖiɖe tɔn ma vɛ́ wǔ. Tintan ná dó ɖe tɔ́n lɔ, nɛ̌ wɛ mi mɔ xó hlɔ́n gbɔn káká bɔ é dó kpa mi? Temps énɛ́ mɛ ɔ́, é vɛ́ wǔ nú mì tawun. Ɖó un dó byɔ́ mɛ cɛcɛcɛ wɛ, un dó byɔ́ mɛ bɔ é vɛ́ wǔ nú mì. Mais un dó kú nú mɛ ɖě wá alɔgɔ́ nú mì temps énɛ́ mɛ, bɔ un dó yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó zé ɖe tɔ́n tɔ́, un dó kú nú yě. Tlala ná dó kú nú Nouveau Production ce ɖě lɛ́ vɔ́ wá din bó lɛ́ zé 2H Huntɔnjí bó ɖɔ mì ná dó wa azɔ̌ xá, un lɛ́ dó kú Nouveau Production mɔ̌ è nɔ ylɔ́ Horizon Prod, un dó kú n'i bó ɖɔ ɖě é ko zé gbɔn xá mì ɔ́, ní mɔ káká bɔ mǐ ná lɛ́ ɖe ɖěvo tɔ́n bɔ è nǎ lɛ́ mɔ bó ná ké. É bló ɖɔ producteur lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ wɛ nɔ kpó hwi kpó wútu wɛ zɔ́n bɔ awǔvɛ́ ɖé ma nyí mi lɛ́ɛ tɔn ɖó mɔ̌ nɛ́ mɔ̌. Ɖó aziza lɛ́ɛ ɔ́ ɖɔ mì mɔ awǔvɛ́ tawun, ma alɔgɔ́ ma tíin, nǔ lɛ́ɛ mɔ, mi lɛ́ɛ ma se awǔvɛ́ énɛ́ ɖé ma. Un se awǔvɛ́ énɛ́ début ɔ́ mɛ, un se. Bɔ tomɛ fí ɔ́, nú mi kán franc-maçon xomɛ ó, nú a nǎ byɔ́ alɔgɔ́ fofó mǐtɔn lɛ́ɛ, tɔ́ mǐtɔn, alǒ atagán mǐtɔn, mɛ e ko ɖo nukɔn mɛ, nú a byɔ́ alɔgɔ́ yě temps énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é nɔ nyí nǔ bó nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ tawun. Kabǐ nukɔntɔ́ ɖé mɔ̌ a mɔ bó ná byɔ́ alɔgɔ́, má ɖɔ ah, un já bló nǔ lě, un já bló nǔ lě ɔ́, è nǎ ɖɔ mǐ ná tó zán mǐɖée hwɛ̌. É nɔ nyí nǔɖé bó nɔ. Mi ná zán miɖée, mi ná zán miɖée, mi ná ji han nɛ́ nú mɔ̌hunkɔ ɖé ou bien? Dɔ̌ná dɔ̌ná. É ná zán kwɛ́ nú we ɔ́, hwɛ sú gbɛtɔ́ a nǎ yí gbe bó ná zé hwɛɖée jó n'i. É zán we gbɔn ɖě ɔ́, a nǎ zé ɖě kpo wá yi. Bló nɛ́, ok, ní ɖɔ zí ma, é zán kwɛ́ ná we. A nǎ yí gbe bɔ nɛ́ ɖɔ é ɖó nǔxixo fí ɖé, a nǎ nɔ yi ji han nɛ́ alǒ a nǎ nɔ yi xo nǔ nɛ́ nú mɔ̌ ɖé. Éo, é mɔ éyɛ́ já zán kwɛ́ nú we, é sɔ́ ɖo biba ɖɔ a nǎ xo nǔ kpódó nǔ e dɔn we bɔ a Étɛ́ ba é ɖe tawun? Étɛ́ ba é ɖe tawun? Donu ɔ́ ba nyɛ ɖo mɔ̌ nɛ́ o. Donu. 2H Huntɔnjí, é jɔ kpó mi lɛ́ɛ kpó kpɔ́n, mɛ ɖé ɖɔ xó mɔ̌hunkɔ ná mi kpɔ́n wɛ? Ah, ɖě un byɔ́ mɛ é jɔ sukpɔ́ sukpɔ́ mɛ. Bɔ nɛ̌ mi bló gbɔn, mi yí gbe ná yě? É jɔ sukpɔ́ sukpɔ́ bɔ temps mɛ ɔ́, ɖé lɛ́ɛ nɔ bló avǐ nú mì. É nɔ bló avǐ. Ɖé lɛ́ɛ nɔ bló avǐ, mais ɖé lɛ́ɛ nɔ tín bɔ nɛ̌ é kɔn bló gbɔn? A gbɔ bó yí gbe ná ɖó mɔ̌. Éo. Éo, mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ, kabǐ jɔwunjɔja ɖě ja ɖo han mɛ lɛ́ɛ, ní mɔ tɛn bó nyɔ́ afɔ ɖě sɔ gǎn ɖe wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖe xó énɛ́ lɛ́ɛ kun dó ná kpɛɖé kpɛɖé. Ɖě jɔ kpó mi kpó, mi gbɔ bó yí kpókpó gbe bó yí gbe ná ɖo mɔ̌ hwe tɔn nu. Mais égbé din ma sɔ́ wa nǔ énɛ́ ba nɛ́. Ɖě jɔ ɖó nyɛ jí temps mɛ bɔ nyɛ dó sí nyɛɖée jó nú dǎwe ɔ́ bɔ é dó bló agban wɛ ce nú mì. Bɔ é ma ka sɔ́ lɛ́ wá ɖo nǔ énɛ́ din ǎ. Énɛ́. Énɛ́ wá yi. 2H Huntɔnjí, ní ɖɔ mi ka ná ɖɔ, étɛ́ jí han mitɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó ɖó tawun? Han ce gěgé nɔ ɖɔ xó dó gbɛmɛ xó jí. Han ce gěgé nɔ kplɔ́n nǔ mɛ. Ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ 2H Huntɔnjí ɔ́, han tɔn sukpɔ́ nɔ ɖɔ xó bó nɔ nyi mǎ mɛ, han tɔn sukpɔ́ nɔ kplɔ́n nǔ mɛ. Donc nyɛ nɔ zé xógbe ɖě mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ, ɖě fan mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ, ɖě mɛ e kpá ɖe ɔ́, xógbe ɖě ɖo ɖiɖɔ ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ mɛ nyɛ nɔ ɖe sɔ́n, bó nɔ dó ji han nú to. É nyí Huntɔnjí sín han kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, to ɔ́ bǐ wɛ nyɛ nɔ ji han ná. Benɛ́ to mǐtɔn mɛ tɛ́ ɖi nɛ́ ɖɔ mǐ kpɔ́n aziza lɛ́ɛ, awǔvɛ́ tawun mɛ wɛ yě to yi ɖe. Étɛ́ wɛ nyí dodónu énɛ́ lɔ gaan? Ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ din ɔ́, wǔvɛ́ ɖě mɛ mɛ aziza lɛ́ɛ ɖe ɔ́, é wɛ nyí étɛ́? Alɔgɔ́ ɔ́, é ɖo tíntín mɔ̌ wɛ ǎ. Alɔgɔ́ ɖo tíntín wɛ bɔ nyɛ ná byɔ́ nukɔntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ba bó ná zé mǐ mɛ aziza Benɛ́ to tɔn sɔ́ yi aga ɔ́, yě ní zé xomɛhunhun bó dó gɔ́ alɔ nú mɛ aziza ɖó aziza ɖo Benɛ́ɛ, é nyí to ɖé lɛ́ɛ mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ aziza ɖe, aziza ɖo Benɛ́ɛ tawun. Bɔ nú è ka gɔ́ alɔ d'é wú nú mǐ bó zé to mǐtɔn mɛ sín nǔ sɔ́ lɛ́ɛ ɖó aga ɔ́, mǐ ná tɔ́n ta ɖo yě mɛ jɛ́n wɛ. Bó ná mɔ tɛn bó nyɔ́. Mi ko yi togúdo kpɔ́n dó gbɔn aziza sín dali, aziza kɔli a? Un ko. Mi ko yi togúdo kpɔ́n dó gbɔn aziza kɔli a? Aziza sín azɔ̌ hɛn mi yi togúdo kpɔ́n a? É ko hɛn mì yi togúdo kpɔ́n ǎ. Mais un nɔ tɔ́n. Mi nɔ tɔ́n bó nɔ yi. Mais un ko yi togúdo. Aziza togúdo tɔn lɛ́ɛ mi ɖu ko sɔ́ ná yi bó wa azɔ̌ kpó yě kpó kpɔ́n? Un ko wa azɔ̌ kpó yě kpó kpɔ́n, mais ɖěvo lɛ́ɛ ɖo ali jí din bó ná. Bɔ ninɔmɛ yě lɛ́ɛ tɔn kunkplá ɖó ná aziza Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ, vovo mɔ tɛ́ mi nɔ mɔ ɖ'é mɛ? Nyɛ mɔ ɖɔ togúdo tɔn lɛ́ɛ nyɔ́ hú mɛ Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Nɛ̌ yě tɔn nyɔ́ gbɔn? Ɖó Benɛ́ɛ din, hwɛ mɛ ɖé nyí ɖó aziza kpɛví ɖe ǎ. Mɔ̌ jɛ́n ɖaxó ɖésú ma lɛ́ ɖe ǎ nɛ́. Aziza aziza wɛ. Hwɛ mɛ ɖé kpa tamɛ bó ɖe nǔ towe tɔn ɔ́, mɛ e ma tunwun, mɛ e ma sixú ɖɔ un mot yǎyá ɖó micro mɛ ǎ, é ná nɔ zɔ bó ná saboter we. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é nɔ zé to mǐtɔn mɛ sɔ́ hwin. Ée mɛ ma nyɔ́ nǔ ɔ́ bló ǎ, bɔ hwɛ ka tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, nǔ e bló é nyɔ́ ǎ, ɖe nɔví towe ɖó ali jí, bó ɖɔ nǔ élɔ́ ɖě a bló din ɔ́, nǔ ɔ́ nyɔ́ ǎ. Lě wɛ è nɔ bló gbɔn. É besoin ɖɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn, yě nɔ ba bó ná cá mɛ kpo. Mɛ̌ ka nyí mɛ élɔ́? Nǔtɛ́ é ka nyɔ́ bló? Fítɛ́ ka wɛ? Hwetɛ́? Éeǒ, mǐ ní kɛnklɛ́n bó yí wǎn nú mǐɖée lɛ́ɛ, bónú mǐ mɛ ɖě kpo ɖo gǔdo bó ma nyɔ́ bló lɛ́ɛ ǎ, è ní ɖe mǐ ɖó ali ɔ́ jí, mǐ nyɔ́ bló. É bló ɖɔ mǐ wú lɔsú lɛ́ɛ mɔ nɔ zé nǔ mǐtɔn su. Mǐ nɔ dó vɔ̌ ná nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ɖésú nɔ dó vɔ̌ ná nǔ mǐtɔn, bó nɔ cá nǔ mǐtɔn kpo. Mais é nyɔ́ ǎ. Un mɔ ɖɔ alɔgɔ́ ɖé tíin bó nɔ wá ná aziza lɛ́ɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, mi lɛ́ɛ mi ɖó ta ɖagbe tɔn kpɔ́n a? Ɛɛ, alɔgɔ́ wá nú un ɖó ta ɖagbe tɔn kpɔ́n. Au moins un yí kwɛ́ ɖo Fonds des Arts. Fonds des Arts. Bɔ è kpɔ́n ɖó aziza susu tíin bɔ yě lɛ́ɛ mǐ kanbyɔ́ yě ɖɔ mɔ nɔ ma ɖó ta ɖagbe mɔ̌kɔ. É bló ɖɔ mi lɛ́ɛ ali ɖé tíin bɔ mi yá wǔ mɔ ali lɔ bó gbɔn nɛ́ mɛ. Un yí kwɛ́ ɖo fínɛ́. Bó ná dó gbe nú directeur ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́, Dèmalè, é ná cɛ n'i. Bó ná dó gbe ministre mǐtɔn, ɖɔ é ná cɛ n'i, yě ní kú dó aziza zé ɖó aga. Bó ná dó gbe nú président mǐtɔn, Sissi Djèka Patrice Talon, ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn. É ná cɛ ná mi gbá o. 2A Hǔntanjí, mǐ mɔ ɖɔ azɔ̌ yɔ̌yɔ́ ɖé ɖo ali jí din bɔ mi to fɛn xwe d'é mɛ titewungbe bɔ un ɖi ɖɔ nǔ e tito étɔn ná jlɛ́ mɔ̌ ǎ hwe kpalikpali. Linlɛn tɛ́ mɛ wɛ mi nɔ bɔ aziza lɔ dó wá bɔ mi dó kpa han lɔ? Étɛ́ jí wɛ mi ɖɔ xó dó han lɔ mɛ tawun? Han ɖě un ɖe tɔ́n din bɔ é ɖo to ɔ́ jí bó ɖo yiyi wɛ din ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Nǔmagblé. Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n? Mɛ e kpɔ́n clip ɔ́, é ná mɔ ɖɔ nǔ nyɔ́ bó wá gblé. Éo, é nyí nǔ nyɔ́ bó wá gblé wɛ ǎ. Mɛɖé ma mɔ égbé bó mɔ sɔ ɖě jǎwe o. Mɛ e nyí gbɛ̌dónánɔ égbé ɔ́, é ná nyí dɔkunnɔ sɔ. Mɛ e ka ɖó kwɛ́ kpɔ́n bó xa million kpɔ́n, é hɛn ɔ́, ayǐ ná hɔn gbe ɖokpó bɔ kwɛ́ ná lɛ́ wá hɛn. É wɛ kún nyí ɖɔ nǔ ko gblé d'é ǎ, nǔ kpo ɖo nukɔn. Fínɛ́ wɛ un ɖe. Mi yi han lɔ jí, mi yi han lɔ jí yɛ ɖé nú mǐ kpɔ́n. Égbé lé wɛ mi nɔ vɛ́ dó, bó yi zé mi jó ɖó lě gbɛ ɔ́ ní ko mi. Wǔ miɖée lɛ́ɛ ko wɛ mi ɖe, gǎn Mawu tɔn wɛ nyí gǎn ɖaxó, bɔ è ko zé mi ɖó acakpo jí, tlóló din bɔ nǔ nyɔ́ lě ɔ́, nǔ Mawu lɛ́ɛ gbe lě ǎ. Wǔ miɖée lɛ́ɛ ko wɛ mi ɖe, gǎn Mawu tɔn wɛ nyí gǎn ɖaxó. Nǔgbó, gǎn Mawu tɔn wɛ nyí gǎn ɖaxó. Hwi ɔ́ ɖě ɖo awǔvɛ́ ɖé kpékpé mɛ ɖe té sín azǎn jí, bɔ é nyí ɖɔ zín ma lɛ̌nkpɔ́n mɛ wɛ a ɖe. Nywɛ́ ɖɔ gǎn Mawu tɔn ma xo dó jǐ we. Nyɛ ɖɔ gǎn Mawu tɔn xo dó 2A Hǔntanjí jí, bɔ lɛ̌nkpɔ́n tɔn lɛ́ɛ wá lɛ́ zun nǔkiko. Gǎn xɔ́sú tɔn ná xo dandan ɖo Mawu gbɛɖótɔ́ sín nyǐkɔ mɛ, bɔ lɛ̌nkpɔ́n towe lɛ́ɛ é ná lɛ́ zun ayǎjijɛ, bɔ nǔkiko mɛ wɛ a ná nɔ. Hǔntanjí, ní ɖɔ yě zé aziza kɛ́ɖɛ́ Benɛ́ɛ to mɛ fí bɔ è ma zé nǔɖěbǔ dó gɔ́, yě hɛn é ná hɛn sɔ ɖě ja ná? Éo, è sixú zé aziza kɛ́ɖɛ́ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ fí bó ɖu nǔ ǎ. Étɛ́ wútu? Wǎn ma yí nú mǐɖée lɛ́ɛ ó jɛ́n zɔ́n. Mais ɖě a ko nyí aziza, bó ko ɖo han ji wɛ, bó ɖo zǐzé ɖó to jí wɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo kpɔ́n, bɔ é sú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖó azɔ̌ ɖé bó nɔ lɛ́ wa ɖo fínɛ́ bó ná cá kplé. Énɛ́ ɔ́, a ma tɛ mɔ alɔgɔ́ ɖo fí ɖé ǎ. Ɖě ɖo títɔ́n sín akpo hwɛ sú tɔn mɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ nyí. 2A Hǔntanjí, mi sɔ́ nɔ bló nǔɖěbǔ dó gɔ́? Un nɔ bló nǔ gɔ́. Étɛ́ mɔ̌ mi nɔ bló? Mǐ ná mɔ yɛkɛ́nɛ́ bó jlá ajɔ̌ kpɛɖé ná mi ná mɔ. Nyɛ ɖésú ɔ́, un ɖó boutique. Un ɖó boutique we mɔ̌. Bɔ un nɔ sa avɔ, super, bazin, Afɔkpa, sac, nǔsísɔ́ gbɛtɔ́ complet ɖokpó. É bló ɖɔ bé ná yi bazin ɖokpó din hwɛ̌ bó yi xwé. É vɛ́ wǔ ǎ. É vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. Bó ɖi ɖě asi se ɖó 2H hun tɔn jí, é ɖó fí azɔn nǔsaxwé ɖě è nɔ sa avɔ kabǐ bazin mǐtɔn, afɔkpa nyɔ̌nu tɔn, súnnu tɔn, ɖě kpékpé ɖě gbɛ́ nǔsísɔ́ bɔ a ná dó, ɖě dó bó nyɔ́ kpɔ́n bɔ mi ɖe kpínkpɔ́n mɔ̌ din, é nɔ sa. Jlɛ̌ bǔ ɖé mɛ din, é ná ná alǒkan étɔn. A tɛ nɔ tógódo bó ylɔ́ ɛ, é hɛn é ná sa. Bɔ azɔ̌ bata ɛ kpíkpé ɖě sɔ gǎn tɔ, é ná sɔ́ vɔ zé we yi gɔ̌n étɔn bɔ é ná tɔ ná we bɔ é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gǎngbé, bɔ é ná sɔ́ sɛ́ xlán we tógódo bɔ é ná víví. 2H hun tɔn jí ɖokpó ɖě syɛ́n ɖe avɔsisa lɛ́ɛ mɛ wú lɔ ján nɛ́. Ajɔjlá énɛ́ ní akwɛ́ étɔn è nɔ sú ɖó vo wá bɔ. Hun tɔn jí é nyɔ́, un ba ɖɔ mi ní ɖɔ nǔ dó mɛ awe ɖé hwɛ̌ kpó ná mǐ ní ɖó ta ná nǔwiwa lɔ. Un dó gbe nú fan ce lɛ́ɛ, ɖó yědɛɛ wɛ nyí ɖaxó ɔ́. Sans yědɛɛ mɛ ɔ́, aziza ɖe ǎ. A tɛ bló nǔ ɔ́ bɔ é nyɔ́ gbɔn ɖěbǔ bɔ yě má valider ǎ, éo, a ko nyí artiste ǎ. Un dó gbe nú yě. Bó dó gbe nú animateur ɖě nɔ xo han mǐtɔn radio, télé lɛ́ɛ ɔ́. Bó gosín fínɛ́, un wá dó gbe nú asú e ɖɔ é ná cɛ n'i. A nyɔ́ ɖě nɔ mlá ɛ mɔ. Sádóxɔví avɔxo, avɔxo vombo ná mɛ, bó lɛ́ xo vombo lɛ́ yí, òví Jimaciado, tɔgɔ Busan. É ɖo mǐmlɛ́ wɛ ɔ́. É nɔ hwíhwɛ́ mi. É nɔ hwíhwɛ́ hwíhwɛ́. Nɛ̌ è ka nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ, ma ɖi ɔ́ ma nyɔ́ mɛ lɔ nɛ́, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ? È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Laurent Nouatin, monsieur Iseno Production. Iseno Production, mɛ ɖi ɔ́ sú nɔ dó e hlan. 2H hun tɔn jí, é ná cɛ ná wɛ gba o, ɖó ní ɖɔ zuma yě kpɔ́n aziza lɔ é ɖo flɛ́n. Mɛ e jí aziza lɔ ka ɖe, a mɔ ɖɔ nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ nɔ ɖó vo gbingbɔn ján wɛ. É nɔ ajɔ bɔ mi wa aziza lɛ́ɛ mi nɔ xo tavun miɖée mɛ bó nɔ ji han dó miɖée. Mi lɛ́ mi yi wiwa mɔ̌hunkɔ bló kpɔ́n. Éo, un ko yi wa mɔ̌ bo bló kpɔ́n ǎ. É ka nɔ jló mi ɖɔ mi ná ji han dó mɛ gbɛ mitɔn mɛ. Mɛ un sɔ́ ba mɔ̌ ɖo gbɛ ce mɛ ǎ. Ɖó énɛ́ lɛ́ɛ ná mǐ leçon ɖagbe ɖé ǎ. Mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó jlɛ́ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ, éo. Mɛ ɔ́ ɖɔ nǔ nú we, bɔ é má jɛ jí nú we ǎ, ylɔ́ ɛ, bó zé hwiɖée hwe n'i ganxixo ɔ́ mɛ, bó mi ní ɖɔ miɖée mɛ bó comprendre miɖée. É nyɔ́ hú ɖě mǐ ná zé mǐɖée lɛ́ɛ ɖó to jí bɔ mɛ bǐ ná ɖo sise wɛ ɔ́. Gbɛtɔ́ susu tíin bɔ yě ma nɔ ba ná asi yětɔn lɛ́ɛ ní hansinɔ ma. Nɛ̌ mi lɛ́ɛ mi ka wa gbɔn káká bɔ Iseno Production é ɖe gbe ná mi mɔ̌? Ah, azɔn étɛ́ víví n'i dín mɛ. Ma yi studio ǎ, é nɔ jlɛ́ ɖɔ wɛ. É ɖɔ a ma yi studio ǎ, nǔɖukwɛ́ towe a ɖó ǎ. Bɔ un dó kú énɛ́ ní ɖó vo. Ɖó é wǎn nǔɖé mɛ un ɖe bɔ é wá mɔ mì ɔ́, é ka ná cɛ n'i. Wa ɖé wɛ zɔ́n bɔ súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ gbɛ́ a? Ɖɔ asi émítɔn ma ná ji han. Wa tɛ́ nyǐkɔ lɛ́ɛ? Súnnu gěgé nɔ gbɛ́ ɖɔ asi yětɔn ma ná ji han ɖó yě nɔ ɖo bǔ ɖi wɛ, yě nɔ ɖo xɛsi ɖi wɛ. É tɔn ayi fí ɖé kabǐ é tɔn ajɛ han ji jí bɔ é ná lɛ́ mɔ ali ɖěvo bó ná lɛ́ wa nǔ énɛ́ ɔ́. É ka nɔ jɛ bɔ è nɔ mɔ ali ɖěvo mɔ̌ bɔ è hɛn ná wa nǔ énɛ́. É ɖo yě mɛ bɔ yě nɔ bló. Mais nyɛ byɔ́ yě ɖɔ nú fí e mi ɖe ɔ́ é fá nú mi ɔ́, mi ní nɔ fínɛ́ kpowun. É bló ɖɔ nǔ wɛ a ɖɔ dó Iseno Production tawun ma. A un ɖɔ nǔɖé mɛ, bó zé alɔ n'i. Bɔ nɛ̌ ka wá jɛ bɔ a ɖo nǔ xo fí ɖé, súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ fɔ́n bó nɔ ɖɔ mì ná ɖú we xá mɛ sín. Ní ɖɔ mɔ yě wá ɖe nǔ mɔ̌hunkɔ bló ɔ́, wɔ sɔ yi sínsín, étɛ́ nɔ wɛ? Éo, comme lě ɖésú yí gbe nú ɔ́, bó ɖɔ mì ná xo dó káká sɔ́ yi ɔ́, koyi alɔ ɖó go kó byɔ́ go mɛ ǎ. É nɔ ɖɔ xó tí ɖo fínɛ́. Alɔ ɖó go ma yi go mɛ. Cóbɔ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ alɔ ɖó go wú nɔ vɛ́ ayǐ titewungbe ma. Nyɔ mǐ wɛ un gbɛ́ un kɔn ɖɔ papa, mǐ jɛ terrain jí bónú é cí lě ɔ́, pas de jalousie hein. Waouh. Tɛtɛ gbɔn ko fɛ bǐ. Nɛ̌ a jǎ fa, nɛ̌ a nɔ fa ɛ gbɔn? Nɔ jɛ mǐ mlɛ́ jí, nɔ jɛ akɔtɔn mlɛ́ jí. Awo. É nyɔ́, un ɖɔ nǔ dó Iseno Production hlan fí ɖě ná ɖe gan éyɔ́ mɛ ɖɔ é ná cɛ nɛ́ gbɔ awo ɖɔ ɖě ɖe 2H hun tɔn jí hɛn ɖó é víví ná Béninois lɛ́ɛ bó víví ná fan tɔn lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. 2H hun tɔn jí, mǐ ka ɖɔ aziza tawun. Wa tɛ́ wɛ nyí aziza tɔn bɔ é hɛn ná zán bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe la hɛn ná kpa gbe nɛ́ ɖɔ aziza, ajo aziza ɖíe? Nú nǎ ná exemple ɖó nyɛ ɖésú. Nyɛ ɔ́, nyɛ nɔ ba ɖɔ má cí aziza ɖě ɖo togúdo lɛ́ɛ ɔ́, aziza ɖě nyǐkɔ yětɔn ɖe bó ɖo yi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, ninɔmɛ jɛ́n ɖé zán káká bɔ nyǐkɔ wá yi mɔ̌. Nyɛ nɔ ba má cí mɔ̌, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Aziza ɔ́, é ɖó ná sí éɖée, bó ná nyí nǔsísí, ɖó é kún ɖo xó ɖɔ dó to jí wɛ. É ko nyí nukún to tɔn, bɔ mɛ lɛ́ɛ ko ɖo mimɔ wɛ. Donc ényí fí bǐ wɛ Aziza ka ná yi ǎ. Ényí nǔɖé ko ɖe ɖo fí ɖé din ɔ́, è nǎ nɔ mɔ mǐ ɖo fí ɔ́, kabǐ éeǒ, hwɛ jɛ́n wɛ, yětɔn yětɔn. Nyɛ ba ɖɔ má nyí mɔ̌ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ nyɛ nɔ ressaisir nyɛɖée bó nɔ nɔ camp ce mɛ. Aziza ɖé lɛ́ɛ tíin bó ka nɔ yí go ma? Bó nɔ yí go a? Ní è ylɔ́ yě, yě ma nɔ zé, kabǐ a kan we ná yě, yě ma ná kɛ nu d'é mɛ ná we. 2S hun tɔn jí ma nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔ. Élɔ́ din ɔ́, to nukɔn wɛ un ɖe. Bɔ to jí ná ɖe kúnnu nú mì. Mɛ e nɔ wlán nǔ nú mì lɛ́ɛ jí ná ɖe kúnnu nú mì. Nyɛ nɔ yí go énɛ́ ǎ. Ɖó un nɔ mɔ ɖɔ fítɛ́ mǐ zé gbɛ xwe. Mɛ e ɖo nǔ wlán nú we ɔ́, a nǎ ɖó hudó tɔn sɔ. Ma kpɔ́n ɖɔ égbé nyɔ́ nú we, égbé fá nú we, bɔ è nǎ ɖo répondre mɛ ɔ́, yí gbe nú mɛ ɔ́, có se nǔ e jɛ gbe yí ɔ́ sín gǔdo ɔ́ hwɛ̌ cóbó gbɛ́ n'i. Nyɛ nɔ yí go énɛ́ ǎ. É ná cɛ ná mi. Wiwa ɖě ali jí han gbe ɖě ja lɔ, ná wɛ wiwa lɔ ján yi gbɔn bɔ mi ná dó ɖe han lɔ tɔn? Ɖě jǎwe din din ɔ́ a? Han ɖě ali jí lɔ. Wiwa ɖě ja nyí gbɔn ɔ́, un ɖo ɖiɖɔ ɖɔ kpó lancement kpó bǐ wɛ mi ná bló. Ná bló. Mais vidéo ná lɛ́ vɔ́ jɛ to ɔ́ jí. Bɔ promotion ɖiɖe è nɔ zé gbɔn xá mi, è nǎ lɛ́ zé gbɔn xá mi. Bɔ é ná lín ǎ bɔ nǎ dó lancer agban xɔ énɛ́. É ná nɔ xwe ɔ́ mɛ ma ka yi? É ná nɔ xwe ɔ́ mɛ. Xwe ɔ́ mɛ. Azɔn nylakan ɖě ka to lɔ jí din, mi bló tito ɖé ná bɔ é ma dó wá hɛn nǔ ɖěvo wá ma? Énɛ́ ɔ́, Mawu ylɔ́ jɛ́n mǐ ɖe mɛ. Bɔ ní ɖe azɔn énɛ́ sín to mǐtɔn mɛ bɔ mǐ ní mɔ fífá bó dó ɖu nǔ. Ɖó é wá ɔ́, éeǒ, fí bǐ wɛ nɔ káló káló. É nyɔ́, mɛ jlɛ́ ná cɛ ná mi gbawó gbawó 2S hun tɔn jí. Azɔn kpá ɖé wɛ nɔ wa azɔn kpó hwi kpó ɖ'ayǐ. Amɔ̌ ɖě tée din, azɔn kpá ɖěvo kpó hwi kpó wɛ ɖe azɔn wa dó gbɔn production towe lɛ́ɛ sín ali jí. Azɔ̌xwé ɖě ɖo azɔ̌ wa xá 2S hun tɔn jí égbé din ɔ́, ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, azɔ̌xwé vo wɛ mi tunwun nú mì. Mais égbé din ɔ́, azɔ̌xwé vo mɛ wɛ un ɖe din. É wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Horizon Prod. Azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, Côte d'Ivoire wɛ é ɖe, bó jɛ akɔ xá nyɛ 2S hun tɔn jí, bó ɖɔ mì ná zé nǔwiwa nyɛtɔn lɛ́ɛ ɖó aga, bó kpé kpo é nyí contrat bɔ mǐ signé, bɔ mǐ dó ɖ'é wú dɛ̌dɛ̌dɛ̌. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ka nɔ ɖɔ maison de production ɖé lɛ́ɛ, yě nɔ tafú Aziza lɛ́ɛ, yě nɔ bló nǔ énɛ́. Mi ɖɔ bɔ é kpé ná mi ganjí étɔn. Élɔ́, comme nyɛ sɔ́ ɖo xwí bɔ é ɖésú zé alɔ, mɛ ɔ́ ɖésú zé alɔ bó wá bó ɖɔ éeǒ, mì ná jɛ akɔ xá nyɛ gbɔn nǔwiwa ce lɛ́ɛ sín côté ɔ́, mɛ táfú ɖě ɖo fínɛ́ ǎ. Ɖó wěgbó wɛ nyí bɔ mǐ dó alɔ mɛ, bó signé. Mɛ kpɔ́n kpó ɖó. É ná cɛ ná mi gbawó. Alǒkan tɛ́ jí wɛ è sɔgán ylɔ́ mi ɖe? Ní ɖɔ è ɖó hudó mitɔn dó gbɔn Aziza dali, kabǐ yě ɖó avɔ lɛ́ɛ sín hudó bó ná xɔ vlavo. Ok, alǒkan ɖě jí è nǎ ylɔ́ 2S hun tɔn jí ɖe bó ná yá wǔ se ylɔ̌ tɔn blé wɛ nyí 97 54 57 69. É ná cɛ ná mi gbawó. Ɖe alǒkan ɖě jí è ylɔ́ 2S hun tɔn jí ɖe, dó gbɔn Aziza mɛ, mi ná ɖɔ xó kpó é kpó, kabǐ avɔ ɖě è nɔ sa lɛ́ɛ vlavo mi sɔ́ ɖó hudó étɔn ján wɛ, mi hɛn mi ná sɔ́ ylɔ́ ɛ ɖe alǒkan énɛ́ jí. Mɛ jlɛ́, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wú ɖě kpɔ́n mǐ zɔn fí nukɔnkɔn. Mɛ ɖaxó Zinsú Jǐbó Jafɛ́ USA, un ɖɔ nǔ dó mi hlán dɔ̌n, bó ka ɖɔ nǔ dó mɛ ɖaxó Régis Hunyinu. Théophile Hunɖéjí ma wɔn mi ɔ́ sú kpákpá, Reine Kadiri, Marraine Aziza xó tɔn ma wɔn mi kpalíkpalí wá, Mathilde Hungbéjí ma wɔn mi hlán France dɔ̌n, Salomé Lokonɔ mi ɔ́ sú hlán France dɔ̌n ma wɔn mi, Nigeria fí un ɖɔ nǔ dó Zannu Olivier, bó ka wá ɖɔ nǔ dó mɛ e Bénin tomɛ fí lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, ná yi Koweït dɔ̌n, bó ná ɖɔ nǔ dó Dadá Valentine ɖɔ zima ní kú dó gǎn ɖě mɛ mi ɖe. Mɛ jlɛ́, ma sɔgán kpé mɛ lɛ́ɛ kpó sín nyǐkɔ wú bó ná ylɔ́, ná zǎn ná kú bɔ wun ná kɛn mi wú ɖě nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá wɛ mǐ ɖɔ nǔ dó Royal TV. Mǐ ɖo kpɔ́ kpó mi kpó. Numéro ɖě mi sɔgán ylɔ́ nú mi ɖó hudó mǐ ɔ́ sú tɔn wɛ nyí ɖě ɖe gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ nú mitɔn. Mi ylɔ́ mǐ 97 56 95 43. Aziza wɛ a nyí, mǐ ná to bó xo yi kpó bɔ a hɛn nya gbɔn nǔwiwa élɔ́ jí bó ná jɛ hǔngbé bó ná jɛ gangbe. Nyɔ̌nuzángbe ɖě ja, mǐ ná sɔ́ kpé ɖe nǔwiwa mitɔn Aziza xó kɔn jijɔ xomɛ.